Hello friends, tuni khua hi video i hung bawl ding uh hileh Chrome browser kiti, Chrome browser kiti a buaina neite'n, zia video hi a len a ziak chu Chrome browser kiti hi thil poimaw tak cleaning la bawl phat leh le, hoi tak cha la thil clearte kha hoi tak cha cleaning a bawl theina ding ah zia Chrome browser hi la phone a ding ah thil poimaw tak ahi. Chuleh like le subscribe leh bell icon kha on ei la bawlpiak zing dingin chialna ka hung bawl ahi. La Chrome browser calendar a buai ahi chun, a masapen ah phone setting, phone setting ah la lut masak ngai ding ahi. Phone setting hawl inlan, la phone setting la mu phat ahi chun, click bawl inla, setting la lut zaw phat leh application and permission ti kha la hawl ding ahi. Application and permission ti hi click bawl inla, zaw leh application and permission ti click la bawl zaw phat leh apps manager kiti hin lut kit inlan, apps manager kiti hi khatvei click bawl inla, click la bawl zaw phat leh chun loading hung kibawl intin, zia loading hung kibawl zaw phat ahileh, la apps hawl Chrome browser kiti chu la hawl ding ahi'n. Chrome browser kiti hi la mu phat ahi chun, click bawl inlan, zaw leh internet strong kiti nai khatvei click la bawl kit ding, clear data in khatvei click bawl kit inlan, clear all data ti khatvei click la bawl kit ding ahi. A zaw phat leh option OK bawl inlan, clear cache kiti nai khatvei click bawl kit lechin, la Chrome browser calendar chu success hung hi ding ahi. Chuleh, back inlan, Chrome browser hawl kit inla, la mu phat ahi chun, click bawl inlan, chuleh, accept continue hung kiti intin next bawl inla, yes I am ti hi click bawl lechin, hung mat thei kit ding ahi. Hile, ka video la hung etpiak ziak uh leh, like share la hung la bawlpiak zing ziak un la chun kipakthu ka hung gen a. Maban a leng bawlpiak zom zel a hung kithupi to zom zel dingin, memberte, viewerte chialna ka hung bawl ahi.